Inzi n wass-a. Iruḥ wul ad yekkes lxiq, yufa leḥbab d imuḍan. Di tegnatin yakk anda ttemlilin medden, neɣ anda i d-ttɣimin i wakken ad kksen cwiya n lxiq, ad ḥewsen. Dinna yakk, mi ruḥen ad kksen lxiq, rennun-as-d tikwal cwiṭ. Imi awi-d kan ad d-yebdu walbeɛḍ neɣ yiwen awal, ad d-yini atan akka neɣ atan akka, dɣa ad d-rnun yakk wiyaḍ s awal-is. Imi medden akk d yiwen uɣbel i ten-yuɣen. Tudert akka ay tga. Iɣeblan ferrun, i ten-iferrun d allaɣ. Imi akken yakk i gan wumdanen, ur mxallafen ara s waṭas gar yiwen d wayeḍ. Imi mi ara d-yacar wul yeččur-d, mi d-yeffi daɣen wul, yeffi-d. Mi ara d-mmeslayen, ad d-mmeslayen akk i wakken ad d-ffin kra. Daɣen tikwal d timerna i s-nrennu i wul. Dɣa tukksa n lxiq neɣ tuffɣa, tikwal trennu-d lxiq. Xas ula akken nessaram siwa abeḥri n talwit, siwa abeḥri n tayri, n tdukli, ara iḥazen yal ta d wa. Ar tufat, ar tavidyut i d-iteddun. Tanemmirt.